Ma amak tadi. Tu cek mah. Nanti bola amak kan. Basi ah. Eh, lah basi. Ni anak leo. Katai-katai, aia lah abih. Nampak angal anak ni kah. Abih lah takai kuah serak-serak sadua. Deh, caliak rumah bakatai-katai. Wek! Mati ke, mati. En, en, bajatuah, en, en. Mati, yo. Astagfirullahaladzim. Hah? Caliak ko ma, caliak ko ma. Oi, dak mati udah, dah. Undi. Sok mancido-cido lah, dah. Sok-sok mancido-cido lah kau, leh. Rumah sapu ah. Gaduh salasai kau sudah dah, kah? Mak bangih-bangih san ah. Lah ibo kau caliak deh, lah ibo kau caliak deh. Lai. Aia dangin ah. Beko lah sakik kapalo den. Di kain gua di. Situ bantu eh, lai. Ini iko den lipek lah. Eh, kau le nak. Malang deh, nak le malang. Kono nasi den. Eh, iko lah, Bang. Minta kakek. Ah. Aku lah telepon mama. Oi. Ko sapo ah? Jan nangih-nangih. Eh, kau lah yo nak, dah ibo kau sendiri dah jalan dah yo nak. Ai, ko bano dah yo. Tolong deh kau. Eh, kau lah yo. Nak kena nasi kau, ah. Malawan lah kau, Den. Manga? Yo, payah maleh tak maleh bana nyo. Dak mande tu maja anak. Ah, kenyak lalu. Kadai duduak ah. Iya, Den. Kau awas lah. Nyo ka duduak lah. Pokok takai itu maja anak ti. Dak mangarati den dah. Baro kali den kecekan. Dak mande tu maja anak, pakak utak anak. Caliak den, contoh ka nan salasai. Tantu bana den, Dang. Tako ah den majanyo lei, jo lunak alak. Dak nangan den dah. Iyo dak mande tu. Tak ibo jo caliak den tu. Surang den jadi tu ah. Nyo latakanlah sasuatu pado tampek ti. Latakanlah. Jan sampai nyo caliak-caliak sajo, urang dak malu. Dak malu. Ai malu den. Ko anak padusi sorang lah gadang. Tu bakasai-kasai juo, baku mado utak. Cubo caru den lei. Caliaklah kuciang tu ah. Lah nampak kuciang tu? Nyo tidak banyak mangecek. Tu aman-aman sajo duduak. Bo den musti lei JL. Bo lei. Tako den lei. Majo anak den. Api mak den balian. Badak mak jadi. Di rumah den juo baru. No, si den lei. Guno iko den latak di siko, teh lah, dangan lah. Untuak ka kau caliak-caliak. Caliak siko caro maaja anak. Pacuma raso den iko caro ti. Dah kau salah taruih. Kau salah dah taruih. Tu caliak den baranak. Madu den, den tu anak den. Ni caro awak mandidik anak lah. Pagi, tu dagiah nyo makan. Sudah makan, tu dikecekan dah elok. Ha, iko karajoan ah. Tu karajo ko dak nyo karajoan, karajoan di awak. Siang dagiah nyo makan. Dak namuah berang-berang kan taruih. Jadi lah tumbuah sunguk lah, ado berang-berang. Buti den ya. Dagiah makan. Tigo-tigo piring tu makan ah, pagi ah, pagi baru ah. Kok nan iko dak bisa dikecek dah ti. Kok sabanyak tu makan, dak sagadang tu badan. Dah. Ang dak tahu. Dak marasoan jadi den. Samo jo mailian aia ka bando namo ti. Tinggal. Pai dah lai. Teka itu. Diajan elok-elok di awak. Rantak-rantak. Caliak den. Caliak den baranak. Mado teka itu den ah. Payah deh. Ndak ado guno den bawa lah pulang ko lah. Ndak tapakai untuak. Jika nan merah ialah sago, nan kuriak ialah kundi. Jika nan indah ialah baso, nan baiak ialah budi. Dangan iko ah. Pai ah. Ambiak aia dulu ah. Pai ah. Piyo juo cadiak den tadi nyo. Bisa den kareh-kareh kan anak den taruih. Terus lemah lembut deh. Kalau den lamah. Cubolah den praktekkan dari kini. Ya Allah, ibu den caliak. Ada saya minum ni. Panik lah mancaliak. Ka itu maaja anak awak dak ka pakak sanak. Payah sajo magiah-agiah ko kinyo. Caro mandidik anak, caro maaja anak. Dak buliah ngareh-ngareh ka anak sabana. Ha, sabanyak ko ah. Dak ado nan nyo apo gak ciek. Contoh lah den, Boy. Woi! Bapak den, Hasan. Bapak kanai tangan ni, ni kanai tangan, banti lah ya. Liak dulu. Liak. Indak jaran-jaran ah, den kecek. Baliak ah, kecek dah. Eh, sapu gua. Sorry, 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 sorry. Salah. Saya dah tamakan ciri kau dulu, den, sama. Action. Pokok itu bano kau nak, ada ibu kau macam dia, ada ibu kau dah. Cut, cut. Action. Eh, kau dia. Yeah, yeah, yeah.